Wy'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd a mae'n hyfryd gallu gwneud. Mae'n cydweithwyr sy'n gweithio yn y tîm coms yn siarad Cymraeg, so dwi'n defnyddio Cymraeg lot gyda nhw. Felly dros y ffôn, gyda cydweithwyr, trwy e-bost, neu gyfoedion mewn sefydliadau eraill. Siarad gyda staff, dweud storis i plant bach. Wy'n sgwennu'n Gymraeg, wy'n darllen Cymraeg. A defnyddio fe i cefnogi plant a'r pobl ifanc i dysgu am yr hawliau. Dwi'n dod o deulu di-Gymraeg, so mae fe'n cyfle rili da i fi i weithio mewn lle fel hyn i allu defnyddio y Gymraeg pob dydd, jyst i gadw safon iaith da. Pobl yn ffonio mewn yn aml eisiau siarad rhywun yn Gymraeg, felly mae'n neis cael rhywun sy'n gallu ateb y ffôn yn Gymraeg. A fi credu mae pobl all yn gwerthfawrogi fe hefyd bod rhywun yn y swyddfa yn gallu siarad Cymraeg. Dwi'n defnyddio Cymraeg yn y swyddfa a'r yn ysgol, mewn ysgol, gyda plant bach. Dwi'n teimlo mor hyderus gyda plant bach, dweud stori y tri mochyn bach a siarad am hawliau plant. Ond dwi'n teimlo nerfus gyda oedolion, ond dwi'n defnyddio fe mwy o mwy. Ni'n annog defnydd o Gymraeg ar hyd y sefydliad, felly boed hynny'n cynnal cyfarfodydd trwy gyfrwng Gymraeg, cyfarfodydd un i un gyda staff, i ni'n cael cyfarfodydd i ni'n rheoli bob mis, a mae hynna'n gallu cael ei cynnal yn Gymraeg neu Saesneg. Mae'r nodiadau'n cael ei sgwennu'n Gymraeg hefyd, felly wy'n annog bobl i ddefnyddio ba bynnag iaith maen nhw eisiau defnyddio. Ni trial annog bod pobl yn defnyddio Cymraeg ar dechrau cyfarfodydd, hyd yn oed os jyst gweud bore da, neu defnyddio fe yn y swyddfa, gofyn os mae rhywun eisiau paned neu rhywbeth fel la. Felly ni'n dechrau fe'n rili anffurfiol, a wedyn bod pawb yn gyfforddus gallu gweud pan maen nhw at y lefel. Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn bod ni fel sefydliad yn cefnogi'r iaith Gymraeg ac yn cefnogi ein cydweithwyr ni sydd yn dysgu Cymraeg neu sydd ddim yn siarad Cymraeg i deimlo'n rhan o'r iaith fyd. Dwi'n meddwl bod hynny ddyletswydd rili pwysig ar gyrff cyhoeddus. Hefyd annog a sicrhau fod popeth i ni'n wneud fel sefydliad mor ddwyieithog a phosib, felly adroddiadau, darnau o waith ysgrifenedig, cyfarfodydd, felly trial yn gorau ym mhob ffordd posib i sicrhau fod yr iaith yn iaith fyw yn y sefydliad. Mae fe jyst yn lyflu ddweud gwir i weithio mewn sefydliad lle mae'r Gymraeg yn rhan o iaith bob dydd y swyddfa. Dwi'n meddwl bod dwyieithrwydd yn beth rili da. Dwi'n meddwl rili bod Cymru ddwyieithog yn Cymru gwell. Fy addewid Cymraeg i, mae 3 fi'n credu. Yr un cyntaf yw medru bod yn glist i gydweithwyr sy'n eisiau ymarfer y Gymraeg, boed nhw'n dysgwyr neu'n rhugl. Dwi'n siarad Cymraeg iaith gyntaf ty beth, felly dwi'n a Jordan wedi dod yn buddies gyda'i gilydd i wneud siŵr bod ni'n gallu helpu'n gilydd. Be dwi'n rili hoffi wneud yw treulio amser yn siarad gyda dysgwyr Cymraeg yn y swyddfa. So yn rhoi 5 munud falle jyst am sgwrs i nhw i allu ymarfer eu Cymraeg nhw ac i rando jyst ar be maen nhw wedi bod yn wneud dros y weekend, jyst i roi cyfle iddyn nhw i ddefnyddio eu iaith. Mae'n really bwysig i fi achos mae'n ceirios yn helpu fi a mae'n low pressure. So mae'n gwych i just ateb cwestiwn i'r ceirios pan ni'n stuck. A gofyn cwestiynau os ti'n teimlo'n cyfforddus i gofyn cwestiwn os bod ti eisiau gofyn beth. Fy addewidion arall yw, cyntaf yw defnyddio'r Gymraeg ym mhob cyfarfod, boed hynny'n gyfarfodydd allanol neu mewnol, hyd yn oed jyst cyfarch neu cynnal y cyfarfod drwy gyfrwng Gymraeg. A'r ail yw i sgwennu drwy gyfrwng Gymraeg gyntaf, yn hytrach na sgwennu popeth drwy gyfrwng y Saesneg, a wedyn ni gyfieithu fe'r Gymraeg. Felly wy'n sgwennu yn Gymraeg gyntaf, trial gwneud, a wedyn cyfieithu'r Saesneg. Yn credu y bydd penna'r cynllun yma i'r sefydliad yw bod e'n gynllun sydd wedi cael ei ddatblygu gyda staff, felly dyw e ddim yn rhywbeth sydd wedi cael ei greu a'i ddatblygu gyda'r tîm rheoli. Mae'n rhywbeth sydd wedi dod o'r staff i hunain fel syniad. Pan mae sefydliad neu grŵp o bobl yn wneud y ddewyd, mae fe'n dod yn rhan o egwyddorion a philosophy y sefydliad. A mae hynny'n neud hi wedyn lot yn haws fi'n meddwl i staff i ddeall pam mae hynny'n bwysig ac i deimlo'n rhan
o'r ymgyrch hynny hefyd. Mae wedi bod yn wych i'r swyddfa ni, a byddai'n gret sefydliadau ar draws Cymru'n gallu wneud e. Ni'n cynrychioli plant Cymru i gyd, a yn aml ni'n mynd i rhoi ysgolion cynradd, lle dim ond Cymraeg mae'r rhai'r plant yn gwybod, felly mae'n rili bwysig bod ni'n gallu siarad gyda nhw yn eu iaith cyntaf nhw, a bod nhw'n teimlo'n gyfforddus i siarad gyda ni yn dy pa iaith maen nhw eisiau, felly mae'n rili bwysig. Ond o ran sefydliadau eraill yn edrych ar y peth fel falle arfer fydden nhw'n gallu mabwysiadu, eto mae'n dempled fydden nhw'n gallu datblygu gyda'i staff eu hunain, felly maen nhw'n gallu deilwra fe wedyn mwyn bod yn beth sy'n benodol iddyn nhw yn hytrach na mabwysiadu yn addewidion ni, achos mae addewidion unigolion a sefydliadau yn mynd i fod yn wahanol, a mae'n rhoi rhyw fath o strwythur gall bobl eraill ddefnyddio a datblygu gyda'i staff eu hunain hefyd. Dwi'n meddwl bod mae cynllun yn bwysig achos mae'n fi'n seto fy target fy hun. Yeah. So mae'n low pressure a mae'n iawn os fi'n dweud rhywbeth sili ceirios neu pobl eraill yn yr swyddfa hefyd neu cwestiwn sili yn Gymraeg a mae pawb yn rhy helpu dysgwyr Cymraeg. Fel sefydliad cyhoeddus wedyn, fi'n meddwl bod gyda ni dyletswydd mawr i gyfrannu at Gymru dwyieithog ac i wneud hynny ym mhob agwedd o'n gwaith ni. Yn bersonol, mae jyst yn ffocysu fi i ddefnyddio'r Gymraeg bob dydd a i fod yn gefnogol o'n nghyfoedion a nghydweithwyr hefyd mwyn sicrhau fod yr iaith yn un byw yn sefydliad ni. Wel, dwi'n credu bod pob sefydliad yn gwahanol, ond dwi'n credu bod beth sydd wedi gweithio yma ydy bod y mentra wedi dod o'r sefydliad cyfan. So dwi ddim fel arwain wedi dweud wrth pawb mae rhaid i chi gwneud hyn. Roedd pawb eisiau gwneud rhywbeth a roedd ni wedi adeiladu y mentra gyda gilydd. Ac dwi'n credu hefyd mae yna llawer o safonau Cymraeg a maen nhw wedi helpu ni dros y blynyddoedd fel sefydliad i sicrhau bod ni'n gwneud beth rhaid i ni gwneud gyda'r ieithoedd. Ond dwi'n credu mae'n bwysig i adeiladu diwylliant mewn sefydliad ble mae pobl eisiau gwneud pethau gyda Gymraeg, eisiau adeiladu diwylliant dwyieithog ac gyda hyn dwi'n credu rydyn ni wedi adeiladu rhywbeth gwahanol.